Nomber di Tata y di Yu y di Spirito Santo. Señor sea cu boso. Rumannan laga nos confesa nos picanan, pa nos por celebra na un manera digno e misterionan sagrado di nos fe. Señor tene piedad di nos. Cristo tene piedad di nos. Señor tene piedad di nos. Ara Dios Todopoderoso por mustra nos su misericordia, pordona nos picanan y hiba nos na bida eterno. Laga nos reza. Dios nos Tata, bo ta nos protector y speransa, sin bo nada no por existi. Mustra nos bo misericordia. Yuda nos usa e biennan pasahero di mundo di tal manera cu for di awor caba nos por pega nos curason na e biennan duradero. Esaki nos ta pidi bo pa medio di Jesucristo, bo Yu, nos Señor, Kende komo Dios ta biba i reina ku bo den unidat di Spirito Santo, den tur siglo di siglonan. Lektura for di buki di profeta Yeremías. Na kuminsamentu di reinado di rei Jojakim di Huda, Jeremías a haya e siguiente palabra di señor, Ami, señor, ta duna bo e enkargo aki. Bai para riba plenchi di tèmpel i bisa tur habitante di e siudatnan di Huda ku ta bin adorá mi aki den tèmpel tur loke mi manda bo, sin kita, sin pone. Podisé nan lo tende di bo i bandoná e mal kaminda. E ora ei lo mi haya duele ku mi tabatin intenshon di manda desaster riba nan pa nan mal komportashon. Bisa nan, Señor ta atvertí boso, Boso mester tende di mi i kumpli ku e leinan ku mi a duna boso. Boso mester tuma e palabranan di mi sirbidónan, e profetanan, na serio. Kada biaha di nobo mi ta manda nan pa boso, pero ta awor numa no, pero te awor nunka boso no a skucha nan. Pero si boso no ta tende, mi ta hasi ku e tèmpel aki meskos ku mi a hasi ku Silo, e siudat aki tambe lo mi destruí, di manera ku tur pueblo di mundu lo usa su nòmber pa plega hende. E saserdotenan, profetanan i henter pueblo a tende loke Yeremías a bisa riba plenchi di tèmpel. E no a kaba di bisa loke Señor a mand'é anunsiá e pueblo, ku nan a kohe tene i grita, E kos aki ta kosta bo bo bida. Kon bo ta tribi bisa den nòmber di Señor ku lo sosodé ku e tèmpel aki meskos ku a sosodé ku Silo i ku lo destruí e siudat aki di tal manera ku hende lo no lo no por biba den mas? E ora ei tur hende ku tabata den tèmpel a bin para rònt di dje. Palabra di Dios. E refran di nos salmo ta, Skucha mi den bo gran bondat, skucha mi den bo gran bondat. Mas hopi ku kabei di mi kabes ta esnan ku ta odia mi sin motibu. Esnan ku kier kaba ku mi bida, e enemigunan falso ei ta fuerte. Skucha mi den bo gran bondat. Akaso lo mi mester duna bèk algu ku mi no a hòrta nunka? Pa pa bo motibu mi ta wanta insulto, i bèrgwensa ta tapa mi kara. Skucha mi den bo gran bondat. Pa mi rumannan mi a bira un stranhero, un hende di afó pa yunan di mi mama. Mi ta kima di selo pa bo kas, e ofensanan di esnan ku ta insultá bo ta riba mi kabes nan ta kai. Skucha mi den bo gran bondat. Ma mi mes, Señor, ta ta sigui resa na bo. Dios, laga e ora di bo grasia manisé. Skucha mi den bo gran bondat, kumpliendo ku e promesa pa salba mi. Skucha mi den bo gran bondat. Papia, Señor, bo sirbidó ta skucha, bo so tin palabra di bida eterno. Señor sea ku boso. Proclamación di Santo Evangelio di nos Señor Jesucristo según San Mateo. Den e tempu aya Hesus a bolbe bai su mes pueblo. Aya e tabata duna siñansa den sinagoga. E hendenan a keda asombrá i a puntra, Ta di unda el a sali ku e sabiduria ei i ku e poder pa hasi milager? No ta Hesus yu di e karpinté? Su mama no ta yama Maria? I Hakobo, Hoses, Hudas i Simon no ta su rumannan? I su ruman muhénan no ta serka nos aki nan tur tambe ta biba? Ta di unda anto e hòmber aki a sali ku e kosnan aki? Nan a sinti nan mes ofendí pa via di dje. Ma Hesus a kontestá nan, Ta honra un profeta tur kaminda, ménos den su mes siudat i den su mes kas. Hesus no a hasi muchu milager ei pa motibu di nan falta di fe. Palabra di Señor. Nan tabata konosé Hesus muchu bon pa por kere den su palabranan òf den e milagernan ku el a hasi. Òf mas bien, nan a pensa ku nan a konosé muchu bon. Fo'i chikitu tabata biba ku nan, 30 aña largu nan a mir'é ta traha, nan a mir'é ta partisipá den nan enkuentronan, den nan orashonnan, den nan fiestanan. I diripiente e ta bin ku milagernan. Un di nan akaso por por pretendé di ta algu mas? Pues nan a pensa ku nan a konosé muchu bon i a resultá ku nan no a konosé mes. I maske el a biba ku nan 30 aña largu, nan no a konosé. Nan tabata ignorá lo prinsipal, ku no ta djis un di nan. Pero fuera di esei, Yu di Dios, Dios mes enkarná den dje, esei tabata deskonosí pa nan. Santo Evangelio aki, rumannan, tambe ta hala nos atencion pasobra nos tambe ta conoce bastante bon. Nos tin mas cu 30 aña, mayoria di nos aki sinta tin mas cu 30 aña ta conoce Jesus, mas cu 30 aña. Pues mas cu hende di Nazaret. Kiko ainda por tin ku nos no konosé? Akaso un evangelio por bisa algu ku nos no a tende kaba? Akaso un skritura ku ta lesa aki por trese algu nobo ku nos no a tende kaba? Tantísimo aña skuchando e mesun skrituranan. Pues ki ki novedad e por trece? Esey ta e peliger. Esey ta e peliger cu nos ta enfrenta tambe, keriendo cu ya nos conoce suficiente y cu ni sikiera ta necesario di di ta atento. Poco poco e encuentro aki ta keda reduci na un rito, na un rito. Pues, mester tin prome lectura, mester tin salmo, mester tin evangelio, mester tin un tiki predicashi. Ki por haci? Asina rito ta, lag'e bai, lag'e sigui. Mientras tanto, pensamentonan ta otro caminda y orea ta bastante cerá pa e mensahe. Pasobra e encuentro cu Dios bibo a keda reduci na un rito. Dor cu bo no ta spera ningun novedad. Mescos asina un encuentro sacramental den Santa Comunion. Pues Santa Hostia, e mesun hostia, Kurpa di Cristo, nan ta bisa, ta tum'é, ta gulié, ta bai kas, komo si nada, pues, sin, sin mucho emoshon, bèrdat? Sin mucho emoshon, sin ningun lágrima di emocion, sin ningun temblamento di kurpa, di kurason, sin ningun tin biaha ni sikiera di ningun bon palabra, sin ningun bon palabra pa esun ku bo a risibí, pa esun ku a drenta. Pasobra ta parti di rito, di rito. I asina aki nos komportashon por por yega na e nivel muchu mas abou ku esun di hende di Nazaret, muchu mas abou inkluso. I asina nos mes ta kita poder na Hesus, na Yu di Dios. Nos ta kita poder pa hasi milagernan. Pasobra nos mes ta sin fe, sin fe, ku religiosidat si, ku religion, pero sin fe, sin un fe bibu, un fe ku ta mará na amor, na un konsenshi. Aya e no por a hasi ningun milager pa e motibu aki, i hopi bes asina ta sosodé ku nos bida. Esa palabra di Dios, e Santo Evangelio, Señor ta reklamá, ta reklamá pa nos renobá nos enkuentro kuné. Ora nos bin aki pa aya na kaminda kaba, lanta den nos un anhelo di skucha su palabra. No ta e mesun evangelio, pasobra ni maske bo a skuch'é luna pasá, luna pasá abo tabata otro hende, awe abo ta otro persona. Aña pasá abo tabata otro hende i awe bo ta otro persona. Pues evangelio no ta meskos. Evangelio di awe ta pa e hende ku ta awe den bo. I promé lektura di awe ta pa e hende ku ta awe den bo i no esun ku tabata aña pasá. Semper sea atento, pasobra semper tin nobedat, pasobra semper poder di Dios por sacudí bo, por transformá bo, por yuda bo. Sea atento. Bin misa ku anhelo, ku hamber di Palabra di Dios, Palabra ku lo keda dirigí na bo, na e hende di awe. I risibí Señor komo un persona, no komo un santa hostia. No risibié komo santa hostia, risibié komo un persona. Un persona ku tin sentimentu, ku tin kurason, alma i dibinidat, kurpa i sanger, alma i dibinidat. Tin sentimentu, tin kurason. Fuera di amen ku bo ta bisa, por fabor, maske Señor bon bini, bon bini, maske esaki, maske esaki, òf algun otro palabra, pues, ku ku bo ta duna asta na hendenan ku ta bishita bo kas. Risibié komo persona ante todo. No redusí e momento di mas fascinante, di mas grandioso ku por tin por tin aki riba tera. No por tin otro momento mas grandi ku esun aki, aki riba tera. No redusié na djis un rito, na djis un rito, na djis un goli Santa Hostia i ya. Lag'é, lag'é ta un enkuentro, un enkuentro ku esun ku ta alimentá bo ku kurpa i sanger, ku alma i ku dibinidat, ku Yu di Dios, ku nos Señor. Laga nos lanta para, rumannan.